Luag twb tsis hlub yus tiag los luag tseem qhuas yus nyob, cas yuav tu siab ua luaj li os. Ntawm no yog ib zaj paj vuas muab tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau Lais Tsau os los. Tab sis txawm hais tias kuv yuav hais koj zaj paj vuas qhov twg tsis zoo los thov zam txim pub rau niam laus na mog. Thiab ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej los saib kuv cov paj vuas no los ho pab kom tiv tas thiab đăng ký pub rau kuv thiab os. Thiab nej txawm tias kuv hais qhov twg tsis zoo los nej tsis tshua nyiam los ho pab nug pub rau niam laus thiab ib zam lub txim pub rau kuv thiab os los. Es ua tsaug ntau ntau tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Mam li soj qab nug seb tus viv ncaus no zaj paj vuas es nws ho yuav mus zoo li cas os los. Koj twb tsis hlub kuv lawm los koj tseem qhuas kuv nyob. Ntsuag Hmoob tug neeg siab dub, cas koj lub siab yuav phem ua luaj. Koj thiab kuv wb twb sib tham los tau ib lub xyoo, tiam sis koj twb muaj koj ib tug zoo zoo lawm. Txawm li cas los koj yeej yuav yuav nws, tiam sis qhov kuv tu siab tshaj plaws yog tu siab hais tias kuv muaj ib tug tshiab los koj txwv tsis pub kuv tham. Tsawg lo lus los koj tias koj hlub kuv, tiam sis koj ho muaj koj tsawg ib tug uas koj hlub hlub nyob rau ib qho. Es ib txoj kev hlub zoo li no es puas yog hlub tiag os los? Ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kuv xav hais tias ntshai yuav tsis muaj ib tug lub siab yuav phem npaum ib yam li koj. Koj lub siab mas thiaj txawj phem. Koj twb tsis hlub kuv lawm es koj thiaj muaj dua ib tug tshiab. Tiam sis muaj leej twg tham kuv los koj hais tias kuv yog koj tus. Lawv tsis muaj qhov muag pom li cas koj twb tham tau ib lub xyoo lawm. Koj twb paub hais tias kuv yog koj tus, koj twb tham tau ib lub xyoo. Es yog vim li cas koj ho muaj ib tug tshiab nyob rau ib qho? Es li no tseem txhais hais tias yog koj hlub kuv no los? Kuv yeej xav twj ywm rau hauv kuv lub siab hais tias koj txhob txwm qhuas kuv lub neej kom kuv nyob ua nkauj laug, los yog hais tias koj txhob txwm qhuas kuv cia es yog tus sab tod tsis hlub koj tiag, ces koj thiaj tshuav kuv no. Tiam sis wb ua nkauj nraug nyob xwb twb tsis sib hlub thiab twb paub koj lub siab phem. Ces txawm hais tias kuv yuav yuav tau koj los ntshai yeej zoo tsis txog twg. Es kuv yuav muab koj thiab kuv wb sau ib zaj paj vuas hais rau saum huab cua, qhia rau koj paub hais tias txawm yuav yog kuv yog ib tug neeg ruam ruam tsis txawj ntse li koj, los kuv yeej muaj siab muaj ntsws, kuv yeej txawj mob siab thiab txawj tu siab. Kuv yeej muaj niam muaj txiv yug, kuv yeej tsis yog av luaj tag plho es sawv hlo es yuav cia koj khib thiab koj tsim kuv npaum no. Yog koj twb tsis hlub kuv tiag lawm, cas tsis tu lus rau kuv es cia kuv mus kuv, es kuv pom leej twg zoo kuv mus hlub nrog leej twg, thiab leej twg hlub kuv tiag ces kuv hlub tus ntawd, es kom kuv mus pib kuv lub neej. Koj twb tsis hlub kuv tiag los koj nim muab kuv qhuas cia. Txawm hais tias leej twg hu xov tooj rau kuv xwb los koj hais tias kuv yog koj tus. Ib txwm koj thiab kuv wb yeej nyob ua ke sib hlub los tau ntev lawm. Koj nco ntsoov nawb mog, ntawm koj thiab kuv wb yav tag dhau los kuv yuav tsis muab suav hais tias koj yog kuv tus hlub lawm, vim koj lub siab phem tshaj plaws. Yog yus twb tsis hlub luag tiag es cas yus tsis zam kev rau luag? Twb tsis hlub luag tiag los yus twb tseem muab luag qhuas nyob thiab qhuas cia. Es koj sim ua zoo xav seb, kuv yog tus phem tshaj plaws los koj yog tus phem tshaj plaws os los? Txawm koj lub siab yuav phem npaum li no rau kuv, los kuv hais qhia rau koj paub hais tias kuv yeej yuav muaj dua ib tug tshiab xwb xwb li. Kuv yuav tsis cia koj nyob txwv kuv lub neej kom txog hnub kuv ua nkauj laug es kuv ntsia koj mus ua neej. Nyob kaj siab lug, ntsuag Hmoob tug neeg siab phem. Ib hnub twg los yeej yuav ua rov qab rau koj kom koj mob siab npaum li hnub no koj ua rau kuv os los? Cov me viv ncaus txhua leej txhua tus, tus neeg uas nws hlub yus tiag ces twb tsis hais yog sib tham los tau ib lub xyoo. Txawm yuav sib tham tau ib ob lub hlis xwb los yog lawv hlub yus tiag ces lawv yeej yuav yus lawm na mog. Ho yog luag tsis hlub yus tiag ces txawm yuav tham pes tsawg xyoo los lawv yeej tham xwb tsis yuav yus os los? Es tsis txhob muab yus lub neej kis rau tus neeg uas twb tsis hlub yus tiag. Txawm hais tias hnub no nws txawm yuav tso yus los kav tsij tso, Ua nkauj nraug nyob xwb twb sib paub siab npaum koj lawm ces cia tso tseg es nyias mam mus nrhiav tug uas hlub nyias tiag los.